Númeru asidente iha fulan Novembru tinan ne'e hamutuk 36, husi asidente sira-ne'e na'in neen kanek todan, na'in rua lakon vida. Komandante no Xefe Departamentu Tránzitu Rodoviáriu João Belo dos Reis informa ida-ne'e iha edifísiu Departamentu Tránzitu Polísia Nasionál Timor-Leste, Caicoli, Dili, segunda-feira, loron 29 fulan Novembru tinan 2021. Númeru husi tipu transporte ne'ebé hetan asidente kuaze pursentu 60 husi motorizada Beat. Aleinde ne'e, durante fulan Novembru, Polísia Tránzitu Seguransa Rodoviáriu mós prende motorizada Estadu kuaze 20 utiliza husi funsionáriu públiku. Asidente ne'ebé mak akontese iha semana kotuk hamutuk 36 asidente. Husi 36 asidente ne'e, 30 kanek kmaan, seis kanek todan i na'in rua lakon vida. Prosesu hotu-hotu balu prosesu remata ona, balu aprezenta ona ba tribunál. Tipu transporte ne'ebé mak envolve asidente barak liu, maka nafatin okupa husi motorizada. Funsionáriu hamutuk dehan 20 e tal, ita halo prosesu ba utilizadór motór, mós kareta governu nian, ita halo prosesu ona ba sira, i kareta ida foin prosesu naruk foin sees semana kotuk, i depois motorizada balu mós ami komunika, depois de ami prende, ami komunika kedas ba Funsaun Públika ho Patrimóniu Estadu para prosesu tuir lei ne'ebé mak iha. Atualmente, Polísia Tránzitu Seguransa Rodoviáriu mós halo operasaun ba parajen estasionamentu ba transporte públiku, privadu, tantu governu, bazeia ba artigu 49 no 50 Lei Kódigu Estrada, ho koima mínimu 3 to'o 15 dólares, másimu 6 to'o 30 dólares, konforme tipu infrasaun. Ba futuru, atu evita asidente no vítima, João Belo dos Reis apela ba inan-aman atu kontrola oan sira no ba utilizadór motorizada sira presiza tuir lei Kódigu Estrada. Reportajen Dirce da Cruz, Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.